Baik teman-teman, kali ini saya mendapatkan servisan LED 24 inci dengan keluhan atau kerusakan lampu indikatornya kedip-kedip warna merah. Tadi kita sudah coba untuk reset, tapi tidak mau nyala juga. Langsung saja kita buka untuk ngecek LED barnya atau light barnya ya. Biasanya ada yang putus, tapi kita coba pastikan dulu apakah benar ada yang putus atau tidak. Oke, kita buka juga untuk panel gelasnya karena lampu LED-nya ada di belakang. Teman-teman bantu klik tombol like, klik tombol subscribe, dan aktifkan loncengnya. Terima kasih. Sekarang kita coba nyalakan, kita tes dengan alat tester backlight. Ya, ada yang tidak nyala ya, salah satu. Ini ada satu yang nggak nyala. Oke, kita langsung ganti saja nih lampu yang tidak nyala. Langsung kita ganti ya teman-teman. Setelah lampu diganti, sekarang kita tes lagi gimana kondisi LED-nya. Nah, sekarang sudah menyala semua ya lampu LED-nya. Teman-teman, kita coba perhatikan lagi lampu LED-nya satu persatu, apakah ada yang sudah mulai rusak atau redup ya. Nah, kita perhatiin dulu. Kalau ada yang redup itu harus diganti, segera diganti karena nanti tidak akan tahan lama ya. Makanya harus kita ganti. Nah, ini kebetulan kelihatannya bagus semua ya. Langsung saja kita lakukan reset factory-nya. Untuk reset factory, saya sudah pernah buat video tutorialnya. Teman-teman bisa langsung cek di channel saya. Ada cara bagaimana sih menampilkan service mode TV LED Sharp. Nah, ini sekarang kita langsung cari halaman atau menu error reset. Ya, lamp error reset, kita reset lagi karena posisinya pasti berubah ya. Nah, ini posisinya 5 kita ubah menjadi 0 dengan cara menekan enter. Setelah itu kita menuju menu init factory Asia, tekan enter. Oke, teman-teman, sekarang kita coba nyalakan normal. Baik teman-teman, TV-nya sudah nyala kembali. Nah, ini sekarang sudah kembali seperti baru ya karena kita reset tadi factory-nya. Terima kasih teman-teman.